sangre! Pinapalabas, nakasalaw ni Luciano iti tulisan iti rancho. Natakwatan na anaksayanan dagiti baka iti rancho, kat imbaga na dayta kini Gringo. Kinuna ni Gringo nga iso ti makalaban dagiti mangagab no di agparbeng. Iti may sangal daw, napan ni Rafael iti rancho. Sinurot ni Gringo daytoy, gapu iti kalikagom na amaala na ti kasilpo ti mapa ti kinabaknang. Madaman ti panagsarsarita da Rafael ken Luciano, ididimteng ni Gringo iti rancho. Itagagayem, at tuwin tituloy tinobela tayo anapauluhan. El Oro con Sangre! Kasarsarita ka. Ayan ti kasilpo dyan mapa ti kinabaknang. Awan ti amok iti bagbagam. Ito, ikorma! Ibatan na ka. Ibagam pa ino sa dino tayo ayan ti sapsapulag a kasilpo ti mapa. Inakpilitan alumapan kan ka. Kasta gaya ma. Ay, saan? Di kayo agapa. Agsarita kayo tinasayat. Ay, sakap eh! Lablabos ka! Lumapan ka gaya ma. Rafael. Mang Luciano. Apay nga minadi ka, impay-pay so ti limaban. Anya nga ita, nakadunti ka molmaw. Addantual daw na kanyak. Rafael. Ngamuray anyat ar-aramiden. Jak to ited ken kuana ti kasilpo ti mapa. Anya nga rod ti planom. Awan ka ti interes mo iti kinabaknang. Sana dayjay ti ayan ti panunot ko. No di ket ti pan nakailintag ti amin. May papan iti panagkakabsat mi kada Marisol. Ha? No sumangpet ni Marisol, kaya't kung agtutunos kami nga kakabsat. No tiyan mo ni Marisol, kat agmay sang anak. Ipanagnak ko kenkwana ti kinapud na. Nga adda singin akabsat na. Mala, Huston. Di ka pa'y lagsaaw. Dito'y kalaang ta mangkita iti makaagas abulbulong. Ta iso ti itapal ko kadagiti kamol mo. Jawan main. Mapatay kung dayjay ti sumaruno pa nagsam eh. Oh, apay Gringo. Asino ti kapungtot mo? Dayjay Rafael. Apay. Ilibat na ti kaadda ti kasilpo ti mapa kenkwana. Kasta. Di ba't imbagam nga adda ka ni Rafael ti kasilpo ti mapa nga adda kanya? Amangan no saan pa'y nga inted ni Julia kenkwana, anak. Anya. Ni Julia tinangidulin iti dayjay. Ta siyempre, iso tinang padakkel ken ni Rafael. Kasta gayam. No di pa'y inted ni Julia ken ni Rafael dayjay. Siyempre, di na ammo ti ayan na. Gusto da ito yan. Ditoin ti pangidulinak iti da ito'y akahon. Anaglaon iti kasilpo ti mapangadda kini Gringo. Ikalik dito'y likodan ti balay da di Lola Agosta. Saan na masarakan pa ni Gringo da ito'y? Saan mat amaan ano da ito'y amapa? Gaputan na talgad ti plastik anak kay suputan na. Sakon to yung karga iti basit akahon. Wen. Balkotak mo't lang iti plastik da iti kahon. Tapno nataltalgad pa eh. Aday ta. Ipwesto kung dito inaramid kong abot. Sakon to gaburan. Ayan nga ta ni Rafael. Adala itay dito'y Nanang? Nay, adda kamit gayam di taruar. Adalain dulin ko itilikod ti balay. Anya, indulin mo kunam. Apay nga itilikodan ti balay. Ingkalik nanang. Anya? Naimimbag ijay na pakaidulinan na.
Tapno santo ang masarakan ni Gringo. No agpilit amang paadda iti dayjay. Anya nga minda ijay anak. Tay mapa pinagbalin mo idi alampin ko. Ha? Ingkabil ko iti basit akahon. Sa akong tuin supot iti plastik. Ingkalik di talikod ti balay. Benito, Oh, apay akas lamadandanagan ka, Pedrita. nigring ko. Rautin nagsamot tanda Rafael kan Julia. Anya, Apay, di mo nakita titsura na itay. kasla adda kaluksaw na. Ni Rafael ti kaluksaw na. Naggag ko ti saritaan da ka ni Edita itay. Anya ko matiga po na, araoten na. Naglaban dan samot ijeran chow. Anya? Ay, awanan. Talaga nga rod ariribok ti maparnuay dito'y Asyenda Gabriel. Sigurado da ita. Kat ad-adanton ti riribok inton sumangpet ni Senyorita Marisol. Nudaduma, pampanunutak apumanaw tamutlaang dito'y. Uray ta ay ayaban na tamut jay may nga anak ta ang makipagnaid ijay nakaykamangan na. Huwan nga ron. Mabalinta ti agpatakder iti ure basit la apag naedan ta iti abay ti balayda. Nalawa ka no jay nagatang da sular. Ay, isundalaan ta. Maikaw at alakit day. Wen ngem addamot lang kadatadaytan bakit? Inton sumangpet ni Senyorita Marisol, ti pampanunutek met Benito, pinapanaw na taideng. Sana tanto masagputan. Sigurado, papanawan na tamat laang. Ay, bakit? Kasarita tansada, Senyorito Rafael kan Julia. Apay, Una, tay jilaangan ayan dati pagpatakdiran ta iti kalapaw ta. Yakar tanto'y kalapaw ta dito'y. anya? Kalapaw ta mat dayto'y. Mabalinta ayakar ijay. Ay, bayam nga rod. Ta kasaritak ni Senyorito Gringo. Ipakada tamut Sige. No, anya, ti ibaga di Senyorito Gringo. Ison ti masuraw. Ha? Ayan ni Rafael. Awan dito'y ni Rafael. Nasayat. Ne, apay asim ragkalatan. Ayan tayo kasilpo ti mapa ti kinabaknang. Anya, Amok asi ka tinang idulin ba kat Julia? Irwan mo, katitid mo kanya. kwa, awan, jakam mo ti ibaga. Ayun, Dayjay! Itid mo kanya! Batanak, jakam mo ti ibaga. Irwan mo! Awan ang mo kit ibagbagam. Kaya't mo tapatayan ka, ha? Irwan mo, di mo kaya tapatayan ka. Uray patayon nak. Awan maitid ko iti sapsapulam. Jak ang mo ti ibagbagam. No di mo irwar, biro ka ka. Diyos ko. Talagagayam abarumbado na ito'y atao. Ibaglakit din ka na yan ang awan ni Rafael. Ay, susapo! Saan? Di mo iwaris na gitalikaman! Saan? Pag-naasim! Wisit tayo ka, Rafael. Sa dino nga tayo tinangitulinan na itimama. Ang sana mabalin ajak masarakan tayo. At ni Senyorito Gringo. Ajak masarakan ti kasilpo ti mapa ti kinabaknang. Ha? Angam agalwad na gijay. No di da itid kanyak da jay, awan to ti pababasulan da. Dumaturog da iti kanag. Ha?
Ay, anya ti kayat mo asawan, senyorita. Maturog danto iti kanag. No di da itid kanyak ti kasilpo ti mapa. Hey. Talaga nalawat ti rancho day di Papa Esteban. Saan ko lakit di maungpot ti intero ang boundary iti agmalem. Hey! Hey! Rafael? Ni Mang Luciana. Oh. Oh, Mang Luciano. Apa sinurot nak? Kung naglano nakadayokan? Nakadayuak itayan. Sinurot ko ti bakod di tadaya. Nagadayugahan ti boundary manipod dito eh. Talaga, Mike. Panagkunaket, saan tayo amongpot iti agmalam ti aglikmot a boundary? No, napardas, panagpataray iti kabalyaw. Maungpot tayo, Mike. Oo. Sana mabalen ti agpataray, no, ti talaga boundary ti surutay. Lakit di ah. Malaksid no, mayaramidan iti napintas adalan ti aglikmot ti boundary. Kasta ka no, ti plano day di Senyor Esteban, nyaramidan. Di namatan na ipatungpal. Da kamin ti mangipatungpal iti dayta. Ayun anya ka di ti plano, Rafael. Urayak asumangpot ni Marisol. Kayat naman kan saan. Masapol nga aklunan na kami akabsat kini Gringo. Da kami ti nauna akabsat na. Uwan ba ta? Dayta ti umuna akayat ko amaramid. Ket makapagtutunos kami kuma. Panagkunaket narigat ang mapasamak ti kasta. Ay. Wan. Pudno ti kunang, Mang Luciano. Ngem sana mabalin adi maurnos ti amin. Sak ti mga ramid iti pamuspusan. Itay payla at taul ti aso da di takaaruba. At dangataya sa bali at tao iti asidag. Ay, sapay awan ni Rafael. Marabian man gatan nga agapo iti rancho. Ay, kanayo na amakumikom ni Rafael. Nagsapa nga umaway sa tumarabian na sumagpay. Anya lang atan ti araralidan da ni Luciano. Anya day jay. Umad adayon jay agtataul nga aso. Anya nga taday jay kasla na ipurwak a plastik at timba. Lahat ang naglawag di taruar. Diyos ko! Apoy! Ay, uram! Arayatin na kami! Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliwayan na denggan tituloy tinobela tayo anapauluhan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!